Сыщӏыхьэ. Къеблагъэ, къеблагъэ, Бот, къеблагъэ. Дауэ сыт, Фатимэ? Хъуну, хъуну, иджыпсту моуэ къыпхуэсхьын иӏэ. Мыр сыт, Бот? Аргуэру сыт зыхэпщӏыхьар? Сэри? Уэ, Хьэмид, сэ зыгуэр зыхэсщӏыхь си хабзэ. Уэлэхьи, зыри зыхэзмыщӏыхьаӏым, зыри. Тхьэ къэгъанэ, дэ удмыцӏыхум, зыми уицӏыхукъым. Жыӏэт пэжыр. Жыӏэ, жыӏэ. Уей. Сыт ущӏэгузавэр, жыӏэ. Уэлэхьи. Пщэдджыжь. Пщэдджыжь судым сыкъраджа, судым. Кӏапсэ къэбдыгъуащ, жари, кӏапсэ. Уэлэхьи, уэлэхьи, Фатимэ, Хьэмид, уэлэхьи, сагъэтӏысынуме, уэлэхьи, сагъэтӏысыну. Ей, сыт кӏапсэ, сыт кӏапсэ зи гугъу пщӏыр? Кӏапсэ, кӏапсэ. Кӏапсэ, ау, кӏапсэ, зэи плъэгъуаӏэ кӏапсэ, кӏапсэ. Щӏэп, щӏэп кӏапсэ. Ес, мы сыт мы жыпӏэ хьэдыгъуэдахэ? Кӏапсэ щхьа цӏыху ягъэтӏысрэ щӏэп кӏапсэ? Пэжынтэӏэ? ӏэмал зимыӏэращ ягъэтӏысыр, сыт мыбы жиӏэр зиӏысрэ? Пэж. Жыӏэ! Жыӏэ! Хьэуэ, Хьэмид, уэлэхьи сопӏащӏэ. Ахъуэкӏыжын сызэрымыгъазэр! Кӏапсэ, щӏэпым, щӏэп кӏапсэм. Жэм! Жэм пыщӏауэ щыта? Жэм! Му! Му! Жэм! Уэлэхьи, мыхъуар! Мыхъуакӏэ тхьэ пхуэсӏуэн! Ей, на! Сыту щӏэп кӏапсэ гъурсызт ар! Бэлыхь ухидзащ, зиунагъуэрэ! Ар мыгъурсызтэмэ, жэмым и бжьакъуэм зыфӏишыхьынтэкъым. Езы Бычи моуэ укъыщекъуам щыгъуэ. Ягъэкӏынкъым, дяпэкӏэ щӏэп кӏапсэ къыумыщтэ!